Amakuru y'imikino reka tuyahere mu ikipe ya Manchester yanganyije na Arsenal mu mukino wa rinjyana muntu mu buryo bugoranye. Manchester City yabonye igitego ku munota wa nyuma yayifashije kunganya na Arsenal y'abakinnyi 10, ibitego 2-2 zombi zicyura inota rimwe. Umwe mu mikino y'umunsi wa gatanu wa shampiyona y'Ubwongereza wakiniwe Etihad Stadium iki cyumweru tariki ya 22 Nzeri 2024. Umukino watangiranye imbaraga ku mpande zombi, ariko nka Manchester City yakiniraga imbere y'abafana bayo ibasha kuwinjiramo mbere ndetse nabona igitego hakiri kare cyane. Ni igitego cyinjiye ku munota wa 9 ubwo Erling Haaland yasigaga abanyamyugariro ba Arsenal akareba neza ko umunyezamu wayo David Raya ahagaze mbere yo gutereka umupira mu rucundura. Iki cyari igitego cy'ijana uyu rutahizamu yaratsindiye Man City kuva yayigeramo mu mwaka wa 2022 ndetse kikaba n'icya 10 cya shampiyona y'uyu mwaka mu mikino 5 gusa. Rodrigo Hernandez wari wabanje mu kibuga yaje kugira ikibazo cy'imvune asohoka mu kibuga asimburwa na Mateo Kovacic. Nyuma y'izi mpinduka Arsenal yavuye inyuma ijya gushaka uko yishyura ndetse irigeraho ku munota wa 22 ubwo Gabriel Martinelli yaherezaga umupira mwiza Ricardo Calafiola, nawe ntiyatinzamo arekura ishoti rikomeye ari inyuma y'urubuga rw'amahina. The Gunners kandi yongeye kubona ikindi gitego mu minota y'inyongera y'igice cya mbere cyaturutse muri corner yatewe na Bukayo Saka, igasanga Gabriel Martinez ahagaze neza ahita ashyira mu izamu n'umutwe. Manchester City yahise ikaza umurego yongera igitutu kuri Arsenal kugeza ibonye ikarita y'umutuku yahawe Leandro Trossard wakoze ikosa ritihanganiwe n'umusifuzi Michael Olivier amwereka umuhondo wa kabiri. Igice cya kabiri Man City yagitangiranye imbaraga nyinshi cyane kuko umupira wakinirwaga mu kibuga cya Arsenal gusa. Byagaragaraga ko ishaka kugarira cyane kuko yanakuyemo Saka igashyiramo Benny White. Iyi kipe yambara umutuku n'umweru yagerageje kugarira bishoboka kuko kugera ku munota wa 7 w'inyongera yari imaze guterwa amashoti 30 agana mu izamu, ariko irya 31 rivamo igitego ku munota wa nyuma gitsinzwe na John Stone. Arsenal yari inka yose ikananirwa umurizo, yabonye inota rimwe ryayigumishije ku mwanya wa 4 aho ifite amanota 11, mu gihe Manchester City iri gukinira igikombe iheruka kwegukana yayabonye urutonde n'amanota 13. Undi mukino wabaye kuri uyu munsi ni uwahuje Brighton Hove Albion ndetse na Nottingham Forest, byanganyije ibitego 2-2. Habimana Jean d'Amour, Manchester mukore subscribe.